Nawku jawng n sa ra ai, tinang hkrai nta gaw Karai Kasang hpe nawku tim ai ngu hkap la da ai ni nga a kun? Dai nga yang, ndai video gaw nang na matu rai sai law. Ngwi pyaw nga myit ga, The Worship Team kaw na hkap tau la ga ai. Ya ngai ginlang ya manang ga baw gaw corporate worship rai law. Ndai video hpe myit shang sha rai yang, chyahtum du hka yup n-gun jaw na matu saw lajim yu ga ai law. Corporate worship ngu ai hpa ta? Corporate worship ngu ai gaw, wuhpawng ni rau sha Karai Kasang a man hte nawku tsi shang ai lam rai nga ai law. Rau sha nawku tsi shang ai lam hta, Karai Kasang a mai kaja ai lam, shi a hpung shingkang hpe shakawn kungdawn ai lam, shi hpe tsawra ai lam hpe htawng madun dan ai lam hte, shi galaw ya ai mauhpa amu bungli ni hpe chyeju dum shakawn ai lam rai nga ai law. Hpa rai nawku hpawng de ra nga a ta? Anhte gaw Karai Kasang hpe nawku na matu hpan da hkrum ai ni rai nga ga ai. Ginding aga garai n ding shi yang, Karai Kasang gaw shi hpe shakawn kungdawn na matu anhte ni hpe lata san da ai lam hpe Ehpesu laika daw kaba 1, daw kaji 4 kaw na 6 hta mu lu ga ai. Anhte gaw tsawra ai myit hte shi a man e chyoi pra ai ni hte mara n rawng ai ni tai wa u ga, ginding aga garai n lat shi yang nna, shi anhte hpe Hkristu hta e lata la ma ni ai, tsawra htum ai kasha a marang e anhte hpe jaw dat mi ai hpung shingkang rawng ai chyeju a lam hpe shakawn kungdawn u ga, shi a shawang myit sharawng awng nga ai hte maren, Yesu Hkristu a jaw e kasha yin la na chyeju hkam la lu u ga, shi anhte hpe shawng nnan e san da ma ni ai. Matut nna, Mahte daw kaba 18 daw kaji 20 hta, kaning rai nme law, marai lahkawng masum nye a mying hpe gang nna zuphpawng nga ma yang gaw, dai yang shanhte a ka-ang e ngai mung lawm nga nngai, ngu mu ai. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu tsun da ai lam rai nga ai law. Madu Yesu Hkristu tsun da ai sai hte maren, anhte ni marai lahkawng masum myit hkrum let, Karai hpe nawku tsi shang yang gaw, anhte a ka-ang e Karai Kasang rau nga na hpe anhte ni hkam la lu na rai nga ga ai. Dai majaw, rau sha hpawng de lam gaw ahkyak nga ai hpe tsun yu ga ai law. Nambat masum hku na, rau sha nawku ai a marang e anhte a prat hpe grau nna chye na ai lam hpe hkam la lu na re law. 73 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 16 kaw na 17. Ndai amu hpe chye lu hkra myit aru yu yang, dai gaw nye a matu nau yak la nga ai. Dai hpang e Karai Wa a nta hta ngai shang nna, shanhte a htum mat na hpe myit dum lu nngai. Ndai gaw Dawi hkawhkam tsun da ai lam rai nga ai. Shi a matu myit yak la ai, n lu chye na ai lam ni nga ai shaloi, Karai Wa a nta de tsi shang ai shaloi, shi mahtai lu ai hpe mu da lu ai. Dai zawn sha, anhte a prat hta mung, n lu chye na ai lam ni, anhte a nyen hte n lu myit lu ai lam ni hkrum hkra wa shaloi, anhte ni rau sha hpawng de ai Karai Wa a htingnu de tsi shang ai a marang e, Karai Kasang gaw mungga hte ma, mahkawn shakawn ai lam hte ma, anhte hpe chye na ai nyen hpe jaw ya na hpe chye na lu ai re law. Nambat mali hku nna, Karai Kasang gaw rau sha nawku hpawng de ai a marang e, anhte a prat hpe lam madun ya na, wenyi n-gun jaw na lam hpe hkam la lu na re law. 18 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 28 kaw na 32. Kaja wa, nang nye a pyengdin shadu ya ndai, nye a Karai Kasang Yehowa, nye a nsin hte jahtoi ya ai, nang hte luksuk ni hpe ngai dang kau nna, nye a Karai Kasang hte bunghku hpe shingtawt lu nngai. Karai Kasang hte rau rai yang, anhte ni luksuk ni hpe awng dang na, bunghku ni hpe shingtawt lu na rai nga ai law. Bai kaji 32 hta, dai Karai Wa ngai hpe n-gun hte shingkyit kyit ya nna, nye a lam hpe shadik ya ai. Ndai chyum daw hku na yu dat yu yang, anhte ni gaw Karai Kasang hpe nawku tsi shang ai a marang e, anhte ni tengman ai sak hkrung hkawm sa hpe sak hkrung lu na matu Karai Kasang gaw lam madun ya na re law. Lam madun ya hta n-ga, anhte ni sak hkrung hkawm sa lu na matu wenyi n-gun hpe ma Karai Kasang jaw na re hpe mu da lu ai re law. Hpang jahtum hku nna, anhte gaw Hkristu a hkrunghkang ni rai nga ai hte, langai hte langai a daw shan ni rai nga ai hte maren, rau sha hpawng de ai hta, langai hte langai myit n garan ai sha, nawku hpung hpe shadaw shangang na matu ahkyak nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 14, daw kaji 26 hta, shaloi hpunau ni e, kaning rai na rai ta? Nanhte zuphpawng nga myit yang, langai hte langai shakawn kungdawn ga, sharin achyin ga, shingran ga, ga amyu myu hte ga amyu a lachyum shapraw ai ga, lu la shajang mai nga ai. Lam shagu gaw shadaw shangang na matu byin nga u ga. Anhte ni rau sha hpawng dai ai lam hta galaw ai lam shagu gaw shadaw shangang na matu rai na ahkyak ai hpe ndai mungga hte mu lu ai re law. Ya ngai ginlen ya mat ai lam ni gaw, Sara kaba Rick Warren sharing galaw da ai lam hte, anhte a youth pastor rai nga ai Sayama Charity, anhte praise and worship member ni hpe n-gun jaw ai lam kaw na kaji mi ginlen ya mat ai lam ni re law. Madat hkam la ai yawng hte a ntsa Karai Kasang grau nna shaman ya u ga law. Ndai video hpe yu n-gun lu ai rai yang, The Washington page hpe like and follow galaw ya na matu ma hpyi shawm yu ga ai law. Yawng hte hpe grai chyeju kaba sai. Have a nice day.